Witam wszystkich, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w szlagierach i wicach. Witam Was w imieniu swoim i zespołu, który już za chwileczkę będzie na ekranie. Ja na szczęście mam pilota, puszczam teledysk, zaraz do Was wracamy już z zespołem, a teraz start. Jak widzicie, są my już z naszymi gośćmi. Obejrzeliśmy pierwszy teledysk zespołu, który ma chyba jedna z najstarszych pieśniczek w naszym programie, bo ta ich pieśniczka liczy już prawie 300 lat. Obejrzyjcie, jakie stare śląskie pieśniczki, aż tej są modne. A teraz już nasi goście, zespół Fest, czyli Mirka? Kuba. Kuba i Mirka są z nami. Zespół Fest dzisiaj gości u nas. Dzisiaj będą Wam opowiadać. Minęły święta, jak wszystko, ale nie mija śląsko muzyka, nie mijają śląskie szlagiery, one są ciągle na fali. No właśnie, jak to jest fala, to Wy się też na tej fali jakoś niesiecie. Jak to było, żeście założyli zespół? Bo to już pora lot jest, nie? No jest. 6 lat minęło, jak my wpadli na taki pomysł, żeby wydać pierwsza płyta. Pomysł, taki impuls. Zwyczajny impuls. Coś tam nam zaświtało, że trzeba zrobić, coś po sobie zostawić. I nagraliśmy pierwszą płytę. W 100% te teksty i muzyka jest nasza robota. No i robimy dalej, robimy kolejną płytę po 5 latach, czyli trochę czasu minęło.
ale cały czas będziemy wydawać i póki siła jest, będziemy tworzyć. Będziecie robić. Będziemy robić. To bardzo dobrze, że będziecie robić. Nowo płyta się tworzy. O tej płycie zaraz będziemy godać, ale jeszcze bych chciał chwilę pogadać o tym, jak to się zaczęło, bo wiesz co, bardzo dużo zespołów tych śląskich, nie ino, bo różne spotykam, nie ino w naszym programie, bardzo dużo wykonawców właśnie mi godo, że to nie był wielki zamiar, że będziemy robić wielki zespół, no właśnie tak jak ty godosz, impuls. Ktoś coś napisał, jak na przykład Janka Libera. Ja. Janka Libera powiedziała, pisałach teksty, pisałach i myślałach, że ich komuś sprzedam albo dom, żaden tego nie chciał. Ktoś mi podpowiedział, to zaśpiewaj. No i ja zaczęła śpiewać, no i Janka jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych osób na śląskiej estradzie. No i widzę, że wy tak samo, impuls Myślę napisaliście. właśnie, że masz rację, bo to o to chodzi. Jakby się tak siednęli fajnie, ktoś coś napisał, Damian robił muzyka, fajnie robił ta muzyka, tych pomysłów miał bardzo dużo i tak my rejestrowali te pomysły, jeden za drugim, no i tak w sumie powstała płyta. I w sumie wyszło. Ja wyszło. Wiele was jest osób w zespole. No te Roski 3 osoby, no zaczynaliśmy w trochę w innym składzie, w międzyczasie trochę się pozmieniało, no ale Różnie Różnie to bywa, zmiany zawsze są, zmian się nie uniknie, ale idziecie do przodku. idziemy do przodku, cieszy to, że chcemy to robić, że mamy jeszcze ta siła, energia, żeby coś nowego robić. Koncertów jest bardzo dużo, czyli znaczy, że jest dla kogo robić. To ino się radować. I naradować. Publiczność was na pewno lubi. I oto też widzę w naszej liście szlagierów, bo akurat jeszcze żeście się w podsumowaniu nie pojawili. Liczę na to, że to się zmieni, bo te Roski jak się zaprezentują, to myślę, że będziecie na zespół Fest głosować. Ale jest bardzo dużo ludzi, bo nieraz nawet ktoś zadzwoni, napisze SMS-a, bo do nas nie ino przychodzą SMS-y z głosami, ale i z pozdrowieniami. Ktoś napisał SMS-a, zaglądam na zespół Fest, podoba mi się. I to jest bardzo fajne, wszystkich to cieszy, cała ekipa jest zawsze zadowolona, jak są takie ciepłe słowa ze strony widzów, no bo to w końcu dla widzów to wszystko robimy, Ja. no i dla widzów śpiewamy. Dla widzów śpiewamy oczywiście. Co bardzo cieszy, że nie ino na Śląsku i na całej Polsce wszyscy przyjmują nas z radością, z uciechą, że chcą tych wary, żeby im pośpiewać. Pełne sale, no pełne sale to na pewno cieszy w całej Polsce, nie ino na Śląsku. I bardzo to jest fajne, że nie ino na Śląsku, ale w Polsce cieszy się ta nasza muzyka popularnością, że wasz zespół i inne zespoły są tam mile widziane. No i myślę, że jak jedziecie kajś czy dalej, czy bliżej, to na pewno śpiewacie swój sztandarowy utwór, czyli Ja, nie ma jak u teścia. Skoro nie ma jak u teścia, to my się obejrzymy ta pieśniczka wasza i za chwilę się od niej pogodomy. Kiedy koniec roboty i niedziela się zbliża, każdy ręce zaciero i do teścia się zbiera. Jo z familią już jada, droga wartko przeleci i za chwilę siednymy razem już do stołu. Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpolimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest. Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpolimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest. Już teściowo coś waży, a my piwko pijemy. Bajtle nasze się bawią, a my w szkata zasztnymy. I tak każdą niedziela razem czas nam przeleci. A za tydzień wrócimy razem tu do teścia.
Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpolimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest. Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpolimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest. Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpolimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest. Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpolimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest. Nie ma jak u teścia. No to jak to było z tym teściem? To jest o twoim teściu, ja? Kurczę, nie, to jest o teściu moim ojcu, myślę, nie? Bo- Aha, czyli też ogólnie moim, o teściu. Tak, o teściu. No a pomysł był taki, że wszystko się działo zawsze u nas w domu, było takie studio, gdzie się spotykali wszyscy razem i coś tam tworzyli, nie? No i kiedyś gotowałam coś tam i słyszę, jak Damian z Jakubem właśnie coś tam na tym klawiszu pinku i myślę, kurczę, jakaś muzyka fajna i myślę, może coś takiego zakurzymy, wypijemy, nie ma jak u teścia, w końcu nie ma nic o teściu, nie? Ja. No i tak się właśnie zrodziła piosenka, która teraz, kurczę, jest numer 1 na listach wszędzie i wszystkim się tak podoba, że szaleją, nie? Nie ma jak u teścia, bo Tak. to jest prawda, że zawsze jest wszystko o teściowych. No, a ten teściu taki pominięty, nie? Zawsze. I wiesz, że to się zgadza, bo ostatnio mnie mój teść spytał, czemu też nic nie godo żadnych wiców o teściowych w tym swoim programie. A na co teściowo godo? A niech opowiada w końcu, wszystkie wice są fajne. A ja godom do teścia, wiesz co? To teraz specjalnie do ciebie coś opowiem nie o teściowej, no o teściu. No i tak się właśnie złożyło, że możemy o teściu pogodać. No i co? I ta pieśniczka całkiem nieźle się prezentuje. Całkiem nieźle. My się nawet nie spodziewali, że piosenka, którą my napisali w 30 minut, Tak. może 30 minut będzie takim hitem i bardzo długo na listach przebojów się, do dzisiaj jeszcze na niektórych listach przebojów się pokazuje, utrzymuje się. Ludzie no skojarzą z tego. Jak przyjeżdżamy, to nie zawsze Fezji, no o teście przyjechałem. O, i to jest dokładnie to samo mi powiedział Adi, który niedawno gościł w naszym programie na Dzień Kobiet. On zaś ma najsłynniejszą pieśniczka Ave Maria. Ave Maria. Godo jakaś przyjeżdża, to nie gadają, że Adi przyjeżdża, no Ave Maria. To wy macie tak samo z teściem. Ta pieśniczka Rychtyk powstała w 30 minut, tak Bartko? Ja. Siedliście i 30 napisaliście. minut. No ma, no taki impuls. No. To ja mam dokładnie prawie takie same spostrzeżenia, jeśli chodzi o moja pieśniczka i też, że Ksiot ją napisał i że sobie myślał, ach tam pieśniczka, no napiszę, dobra. Napisał, że też w pora minut tekst, pieśniczka nosi tytuł dla organistów. Marcin, nasz z kapeli, zawsze był organistą, jest do dzisiaj. I ta pieśniczka napisał w 20 minut, czy tam 15, dzwonia do niego Marcin i on napisał pieśniczka o organistach. Marcin go prześlij mi tekst. No i jemu przesłał, on to może za 2 godziny odebrał mailem, nie minęło pora minut, dzwoni go do słuchaj, tyś napisał prawda o wszystkich organistach, ja już mam do tego muzyka napisano. I też w godzina pieśniczka powstała. Teraz się okazuje, że ona jest chyba na 2. czy na 3. miejscu, jeśli chodzi o popularność na naszym kanale w YouTubie, kaj prezentujemy swoje teledyski. A też jak myślą, ach, napiszę pieśniczka, jest napisano, no to niech jest. Okazuje się, że czasem to, co powstaje jako impuls, jest najfajniejsze. Ja, jest najfajniejsze, pewnie. To ja mam propozycję, żeby sobie właśnie ta pieśniczka dla organistów obejrzeli. O, super. Potem powiecie, co o niej sądzicie. Ja. Super, fajnie. To zaglądamy na pieśniczka dla organistów.
sobie organista, oczy piękne, mowa czysta, grom bez tydzień i w niedzielę, zawsze pełno mnie w kościele. Farosz mają ze mną dobrze, czy to chrzciny, czy to pogrzeb. Grom i śpiewom idealnie, lubią mnie też parafianie. A we karczmie we sobota, tam najlepsza jest robota. Grom na basie, saksofonie, na piszczałce i puzonie. Lubię tam podokazywać i z działkami powydziwiać. Moja wtedy w doma siedzi, a mnie się tak dobrze wiedzie. Jest gorzołka, no i piwo, tak się głowa przy nim kiwo. Jeszcze jeden i jeszcze raz, a bo koniec do dom czas. Zaś na mszy porannej jutro, trochę zagrom, ale krótko. Głowa boli, ciężki ręce, czemu się nie pospał więcej? Farosz jadą już do kurie, mnie tak sztyc we głowie łupie. I ona fara, kic, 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 w uszach szum, a w gardle hyc. Nasza warsko gospodyni trzymie do mnie kwaska w sieni. Dejcie trochę na ochłoda, nie ma więcej jako szkoda. Nowy tydzień już za pasem, ministranty te mam lasy. Zaś fałszują na nieszmorach, będzie na mnie wina moja. Ale ludzie, na tym świecie nie ma ideałów przecież. Wiem, wyrobią jak artysta, ale przeca organista. Ta pieśniczka morał mo, organista fajny chłop. I w piosence, i w kościele, to woną radości wiele. No i jak się wam podobała No, pieśniczka? powiem ci, że pieśniczka pierwszorzędna. No i widzicie, taką by się zdało pieśniczka napisaną w kilkadziesiąt minut, a fajnie wygląda. No i właśnie te piękne pieśniczki, które u nas zawsze idzie oglądać, tworzą taki niepowtarzalny klimat i nawet, powiem szczerze, dużo ludzi mi go dało, że jak se siedzieli przez święta wielkanocne, to kajś tam w tle przy śniadaniu czy przy obiedzie zawsze lecą nasze śląskie szlagiery, też śląskie szlagiery, które prezentujemy w liście szlagierów po śląsku, czy w śląskim graniu w telewizji TVT, czy właśnie w tym naszym programie Szlagiery Iwice też tam przez święta leciały. A jak wyście spędzili święta? No my tradycyjnie, w gronie rodzinnym. Czyli tak jak trzeba, jak zawsze. No, troszeczkę inaczej, bo mamy takie dzieci, które są można powiedzieć, po Polsce, porozrzucane. Ja. Córka w Gliwicach przyjechała z swoim synkiem, nie? Tak jak zawsze na święta i zawsze jest fajnie, nie? Wszyscy czy się mamy zjadą, pomagają. Czy wszyscy mamy ta cieszą tradycja, żeby się rodzinnie spotkać? Znaczy potrawy nasze, prawdziwe śląskie, nie? Ja. No. To jest zawsze właśnie fajne w śląskich świętach,
że się wszyscy spotykają. Ja. Bardzo dużo ludzi mi godo, że se nie wyobrażają, że mieli kaś na święta wyjechać. Nie, my też nie. Że na przykład tam do hotelu, nie wiem, nad morze kaś, nie? To już nie ma nic z tradycją, ani nie ma uciechy z tych świąt. No właśnie. Wasze święta były w gronie rodzinnym. Geszynki wam jaki przyniósł zajączek? Ja? Zawsze przynosi. To dobrze, ja też dostał geszynk. To jest też taka fajna właśnie nasza tradycja. Mnie się najbardziej podoba to, że się już robi coraz to cieplej. No wiadomo, ta pogoda jest jako jest. Coś tam jeszcze popadzeń, kwiecień, plecień, bo przeplata, ale mam nadzieję, że już będzie coraz to cieplej. Będzie się szło Więcej wybierać. pomysłów, Ja. tak, przychodzi do głowy i takie życie, nie? Wiosna przychodzi, nowe No i te festyny. emocje, tak. I te festyny, kaj idzie posłuchać Ja. o tych naszych śląskich szlagierów, śląskich pieśniczek. I wy też macie taką pieśniczka, kiero właśnie opowiada o tych letnich przeżyciach. Ja, przed ciebie to jest pierwszy teledysk, który był nagrany. No i właśnie opowiadam o takiej wyprawie do lasu rodzinnej, jadymy tam się całą Pikniczki rodziną, już, no. piknik, huszta się smażymy, jest. No, myślę, że w takim właśnie klimacie rodzinnym. O to nam chodzi, żeby też trzymać ten klimat rodzinny, taki, żeby pokazać, że jak jest ciepło, fajnie się na taką wyprawa. Naprawdę. Koła narychtować. I jadymy. Do lasu, Droga. ja. No to skoro jadymy na wyprawa, to jadymy przed siebie. Ja. Kiedy klara na niebie zaświeci, weź narychtuj się koło i bryle. Spakuj całą kochaną familia i wyruszaj przed siebie z uśmiechy. Fajten pyto cię, kaj ta droga poprowadzi i po co tak gibko? Zbieraliśmy się całą familią od rana, ty śpiewka wciąż miej taką samą. O, jadymy dzisiaj w las, o, przyroda czeka nas, o, wyprawa zacząć czas, o, przygoda czeka nas. Siednij z nami i ciesz się przyrodą, słuchaj z nami jak ptoszki śpiewają. Ciesz się życiem i śmiej się do siebie, takie chwile się rzadko zdarzają. Przyjdzie wieczór i czas do domu i zaczyna być smutno nam wszystkim. Ale kiedy pogoda dopisze nam jutro, zbieramy się zaś na wycieczkę. O, jadymy dzisiaj w las, o, przyroda czeka nas, o, wyprawa zacząć czas, o, przygoda czeka nas. Jadymy dzisiaj w las, o, przyroda czeka nas, o, wyprawa zacząć czas, o, przygoda czeka nas. Chłop przychodzi do doktora, go do panie doktorze, jak mnie wątroba boli, to jest niemożliwe. A doktor go do, a pije pan gorzołka? A chłop go dopija, ale nic nie pomogło. Piękne są nasze wice, piękne są szlagiery.
Pamiętacie, jak żeście kręcili ten teledysk właśnie? Ja, Kaj to było? To było wielkie przeżycie. Słuchaj, przy Gliwicach, tam kaj mieszkamy, taki piękny lasek. Miejsce my pogoda. wybierali chyba cały dzień, wiesz? Czekali my też na takie Piękna słoneczko. pogoda była, nie? Ja, Tak, piękna ciepło, pogoda, my się fajnie. trochę fajnie na brązowo podpiekli. No i powiem Ci ogólnie, że te tereny, jakżeś sam widział, no fajne takie leśne. Piękne, nie? piękne. tereny. Można je spokojnie wykorzystać do właśnie kręcenia takich klipów. Zbieraliśmy się, wszystkie rowery na bagażnik, nie? Ja, Koszyczki, przeżycia były, przeżycia, stroje, ten bo stres już nie pierwszy, wiadomo, pierwszy jak- teledysk. Ale wszystko to, co żeście zaplanowali, to wam wyszło. Ja, zgodnie ze scenariuszem. To bardzo dobrze, bo na przykład Stanisław Schindler z zespołu Baba z Hopem mi opowiadał, jak miał, zresztą to też powiedział w naszym programie, mieli wszystko przyrychtowane do kręcenia teledysku country. Na wsi jakaś tam mieli jakieś belki słomy przyrychtowane, wszyściusieńko gotowe. Na następny dzień przyjeżdżają. Na następny dzień rano stanęli biało. Śnieg spadł. Bo to był październik i to był jedyny październik w ciągu ostatniej dekady, że spadł tak gęsty śnieg i wszystko to, co oni mieli narychtowane, to im się zawaliło. No bo wszystko pod śniegiem, nie? No kaj tam kręcić i w końcu się kajś tam do jakiegoś gospodarza, już tam byli, do jakiegoś gospodarza się wciśli do stodoły, nakręcili tam teledysk, ale ponoć z tego się zrobiła taka zabawa, Stanisław padł, że tam się chłopy z babami szukały po całej wsi przez całą noc po tym. To nieraz tak wyjdzie, że człowiek se coś planuje, po tym to wychodzi albo nie wychodzi. No ale tak to już w życiu jest. Ja proponuję, żebyśmy sobie obejrzeli właśnie ten teledysk duetu Baba z Hopem O, super. i za chwilę do Was wrócimy. Co się dzieje w mojej głowie, kiedy widzę Cię? Zapominam, co mam robić, mocniej bije krew. Jak nazywam się, też nie wiem, znów pamięci brak, bo jeden uśmiech Twój do piekła wiedzie mnie. Znów od piwa boli głowa, gdy nie widzę Cię. W mym orzeszu Kalifornia, manna leci z drzew. Wszystkim wkoło obiecuję to, czego im brak. Bogaty ze mnie gość, dla Ciebie oddam świat. Country to moja jest muzyka. Country zatańczyć z Tobą chcę. Nim minie noc, chcę Ciebie mieć, choć nie wiem, czy się spełni sen. Nim przyjdzie dzień, chcę Ciebie mieć i tak na zawsze niech już jest. I tak miesiąc po miesiącu żywot toczy się. Odmieniłaś moje serce, znowu żyć się chcę. I choć dzieli nas różnica wieku, nie martw się. Eliksir życia mam, podzielę z Tobą się. Na Hawajach, w Argentynie myślę wciąż jak żyć. Jesteś blisko mnie, lecz nie wiem, co mam zrobić Ci, byś przestała ciągle wątpić w szczerość duszy mej. Określ w końcu się, bo nie wytrzymam tak. Country to moja jest muzyka. Country zatańczyć z Tobą chcę. Nim minie noc, chcę Ciebie mieć, choć nie wiem, czy się spełni sen. Nim przyjdzie dzień, chcę Ciebie mieć i tak na zawsze niech już jest.
z tobą chcę. Nim minie noc, chcę ciebie mieć, choć nie wiem, czy się spełni sen. Nim przyjdzie dzień, chcę ciebie mieć i tak na zawsze niech już jest. Fajny teledysk, prawda? Bardzo. No i niby im się nie udało, a jednak się udało nie fajnie widać, nagrać. tak by to miało być. Tak jakby to miało tak być. A ja mam w ręku waszą pierwszą płytę, zresztą tu jest pieśniczka numer 1 właśnie przed siebie, czyli właśnie ta pieśniczka, która w te letnie klimaty już nas wprowadzą. Oczywiście zespół Fest te płyty nam zostawią na nagrody w programie Lista Szlagierów po Śląsku. Pamiętajcie, żeby zaglądać na lista szlagierów po Śląsku. No i oczywiście będzie szło je kupić w naszym sklepiku internetowym na stronie www.listaszlagierów.pl. A kto nie chce w internecie kupować ino normalnie, tego zapraszamy bardzo serdecznie do sklepu Szkolak w Rybniku na ulicy Kościelnej. Tam będzie i ta płyta, i inne płyty też są, też je idzie kupić. To jest wasza pierwsza płyta, Pierwsza. ale z tego co wiem, szykuje się drugo. Ja. Już niedługo, bo w maju praktycznie ujrzy światło dzienne. Zawsze godą, że już się tłoczy. Już się tłoczy. Ja, cieplutka już jest. Płyta będzie pod tytułem Ty moja mamo. To będzie taki utwór tytułowy, który będzie przedstawiał cały ten obraz tej płyty. Właśnie, że się chciał spytać o tytuł, bo ta płyta miała tytuł przed siebie, tak jak ta piękna pieśniczka. Ta druga płyta będzie fajnie współgrała, no bo w maju jest Dzień Matki. Mamy pieśniczka, która będzie skierowana do wszystkich mam. A wiecie, że my też mamy jako kapela ze Śląska taką pieśniczka? Mamy pieśniczka dla mamy. Proponuję, żebyśmy sobie ją obejrzeli No właśnie. i potem dwa słowa na temat właśnie mam i ich nadchodzącego święta. Najmilejsza w życiu jest mi mama, ta moja mama, ta ukochana, która dla mnie tyle poświęciła i wychowała. Ja kocham ją. Nie płacz, że już moja mamo, otrzyj z oczu łzy. Ja zostanę tu przy tobie, przy mnie będziesz ty. A gdy wspomnę, że nas Bóg rozdzieli, to serce boli, ze żalu drży. Bóg ci zapłać, mamulko, za wszystko, za twoją miłość, za poświęcenie. Tyś klęczała nad moją kołyską i za to teraz dziękuję ci.
Jestżech pewien, że znocie ta pieśniczka i się No, wam podobała. Ty masz same fajne pieśniczki, ci powiem, I wiesz? powiem szczerze, że to jest pieśniczka, jeszcze się nie zdarzyło, żeby sala nie śpiewała z nami, jak ją Ja, śpiewamy. no wpadło tak fajnie w ucho. Ale wy też macie właśnie z waszej najnowszej płyty, ta pieśniczka Ty moja mamo, to jest wasza kompozycja? Ja, nasza kompozycja to właściwie Mirki, bo tekst i muzyka napisano przez Mirkę w całości, no a wykonujemy razem. Pieśniczka oczywiście do wszystkich mam. Mam. Mamy nadzieję, że wszystkim mamom się będzie podobać, bo Dzień Matki zbliża się wielkimi krokami Tuż. i to będzie piękny prezent. Już wkrótce będziecie mogli zaglądać na ten przebój w naszej liście szlagierów po śląsku, bo już prawie ten teledysk jest gotowy, a my teraz zaglądamy na widz. Teściowo godo do zięcia, wiesz co, ja mam jedne takie marzenie, żeby mieć miejsce na Powązkach we Warszawie. Teść się zebrał, siadł do pociągu, na drugi dzień przyjeżdża go do Teściowo, jową to załatwił, mocie pewne, no się śpiechajcie, bo do środy będzie zajęte. Tak to pięknie się wszystko toczy, czas leci, nasz program już też pomału dobiega końca, ale myślę, że jeszcze do nas przyjedziecie. Oczywiście, było nam bardzo miło gościć. Jedziemy. To się fest radujemy. Na pewno nasi widzowie się też radują, na pewno będą was podziwiać na waszych koncertach, bo te koncerty są Są. i mamy nadzieję, że będą. Tak samo jak będą nasze śląskie szlagiery w telewizji TVT. Zapraszam bardzo serdecznie już jutro tradycyjnie lista szlagierów po śląsku od poniedziałku do soboty. W sobota wielki finał, podsumowanie listy szlagierów po śląsku z całego tygodnia, a w niedziela za tydzień jak zwykle o 18, o 6 na wieczór program Szlagiery i Wice na Kiery. Bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, do zobaczenia.